Enne kui me selle videoga alustame, tahan teile lihtsalt ühte väikest asja näidata. Siin on mu jalad ja ma pole kindel, kui hästi seda kaamerast näha on, aga päris elus on seda näha väga hästi. Nii hästi, et kui mu kutt eile seda nägi, ta tegi must pilti. Mu jalgade peal on kirjas just do it. Ma rohkem ei olnud näitest, et see on suht imelik, aga põhimõtteliselt ma panin fake päevitust peale ja panin ühed trennipüksid jalga, mille peal on kirjas just do it ja läksin kooliga matkama. Ilm oli väga soe ja mulle tundub, et mu fake päevitus kulus just täpselt nende just do it kohtade pealt maha. Ja nüüd on mu jalad, mille peal on vähemalt paariks päevaks kirjas just do it. Ilm on väga soe ja ma põhimõtteliselt ei saa mitte lühikesi pükse ega seelikud ja kleite kanda, kui ma tahan ennast tunda mugavalt ja mitte ära sulada. Et nagu näha, on mul praegu imelik aegelus ja lihtsalt panen selle video thumbs up, et mul veidi parem oleks. Hey vlog, it's Banana Bitch ja tänane video võib sind kergelt öeldes ärritada, sest täna hakkan ma rääkima enda ebapopulaarsetest arvamustest. Ma olen seda videot juba põhimõtteliselt alates sellest, kui ma alustasin YouTube'iga küsitud. See pole nagu kõige requestitud video, aga on ikkagi inimesi, kes on tahtnud, et ma seda teeksin ja ma olen ise alati tahtnud seda teha, aga lihtsalt ma pole mingil põhjusel selleni jõudnud. Kuni tänaseni. Kui sa ei tea, mis asjad on ebapopulaarsed arvamused, siis põhimõtteliselt on arvamused, mis ei ühti ülejäänud ühiskonnaga, millega teised inimesed tavaliselt ei nõustu. Ja sellepärast see on natuke controversial, nii et ma loodan, et seda nagu väga isikuti võtan, on lihtsalt minu arvamused. Ja kui sa oled selline kergesti solvatav, siis please lihtsalt ei tegelikult ära mine, please jää, aga lihtsalt nagu ürita olla chill. Ja ma tahaks, et ka teie kirjutaksite mulle alla kommentaaridesse teie ebapopulaarsed arvamusi, et tulevikus ma võib-olla saaksin neid lugeda ja neile reageerida. Ma mõtlen, et see oleks suht lahe video ide. I don't know. Ütle mulle seda ka, mida sa arvad minu ebapopulaarsetest arvamustest. Mul on reaalselt telefonis list, mis ma saatsin ise endale messengeri. Mul on endaga kõige tihedam messengeri suhtlus üldse. Ma ei räägi mitte kellegiga nii tihedalt kui endaga, sest ma saan alati endale pilte, videoideid, mis iganes märkmeid, nii et siit ma neid maha loen. Ja esimene asi, mis mul kirjas on mango. Ma lugesin hiljuti, et kõige populaarsem puuvili maailmas on mango. Tõsist, et seda topitakse igale poole, see on igas mahlapulgas, see on igas troopilises mahlas, see on igas üldse troopilise maitsega asjas. Üldse, aga asja on selles, et ma vihkan mangosid. Ma ei saa aru, kuidas keegi saab üldse mangot süüa, see lõhnab ja maitseb nagu sokid. Ja mitte sellised nagu puhtad sokid, mis tõid just pesus, vaid sellised, mis on nagu kantud. Ja lisaks muru. Ei. Ma arvan, et kõik teavad sellist telesarja nagu Friends. See on arvatavasti üks kõige populaarsem telesarju. Üldse see tuli välja, kui ma isegi ei tea, kas ma olin olemas või ei olnud. Kui ma olin väga-väga pisike. Aga seda pidevalt pannakse uuesti eetrisse, isegi Eesti kanalites. Seda sellepärast, et tal lihtsalt on nii palju fänna. Ja isegi H&M minu meest andis mingi Friendsi merchi välja, kuigi see reaalselt nagu aastakümneid vanusari. Ja ma tean, mis Heidi Lavin siit tuleb, aga mina arvan, et Friends on overrated. Reaalselt ei saa aru, miks Friends nii edukas on või kuidas see saaks üldse olla kellegi lemmiksari. Mitte ükski sari, mis ei paku mulle konstantselt pinget, mis ei pane mind nutma, naeratama, what the fuck tegema ühe episoodi jooksul, ei saa mitte kunagi olla mu lemmiksari. Ma lihtsalt ei saa aru Friendsi fenomenist. Sorry. Ütle, mida sa sellest arvad, all kommentaarides. Järgmine teema oli väga aktuaalne, nädalaid tagasi, kõik ainult sellest rääkisidki, aga ma arvan, et kui ma selle video ülesse panen, siis see on juba vaibunud, sest et skandaalidega kipub niimoodi olema. Aga millest ma räägin, on James Charles. Üldseks on nii Tati kui James mõlemad pannud oma teise video, kus nad seletavad rohkem tagamaid ja James on saanud juba ennast kaitsta, nii et inimesed on natuke maha rahunenud, aga alguses nad kuulsid ainult seda Tati versiooni. Ma absoluutselt ei õigusta, mis ta tegi. Ma arvan, et iga sotsiaalses situatsioonis peab olema vähemalt kaks osapoolt ja see, mis on üheks tõde, ei pruugi teiseks olla, see on nagu nii palju sellest, kuidas sa asju tajud ja tunnetad, nii et ma nagu ei hakka isegi pooli võtma, aga see, kuidas inimesed Jamesiga käitusid, oli täiesti üle piiri. Ma jälgisin pingselt nii tema YouTube'i kui Instagrami kontosid ja ma lugesin neid kommentaare ja miks ma teda nii palju jälgisin, kui tšekkisin teda iga päev, oli see, et ma tahtsin näha, kas ta midagi öelnud, et nagu kas temaga on kõik korras, ma reaalselt muretsesin ta pärast, sest et see viha ja vaenulikus, mis tema poole pandi, lisaks tundus, et ta karjäär on reaalselt läbi. Paljud inimesed ei elaks seda ole, ütleme niimoodi. Nii et mis iganes ta tegi või ei teinud praegu, kuna ta pani selle response video, siis tundub, et pigem enda meelest vähemalt teadlikult ei teinud. Sellist viha, sellist käitumist oma fännide poolt on ta kindlasti ära teinud. Lisaks seoses James Charlesiga, paljud ütlevad ta joskult see lauda, inimesed ütlevad ta isegi pea viisi, aga nagu ma arvan, et sa nagu ei mõista muusikast siis mitte midagi. Ilmselt, et ta peab viisi. Nagu Loki isegi oskab laulda, kui ta väga tahab ja harjutab, ta saab hakkama lihtsalt, ta pole parim hääl. Ta on musikaalne,
tal on rühmitunnetus, ta peab viisi, vahepeal ta pole kõige puhtam, aga James Charles tegelikult oskab laulda, lihtsalt tal pole kõige parem hääl. Järgmine celebrity, kellest ma räägiks, on Cardi B. Eestis ta vist ei ole nagu nii tuntud, aga Ameerikas ma ei ole kindlasti nagu... Neil on nagu mingi pärl Nicki Minajiga kumba parem, aga mulle ei meeldi Cardi B. Ta on mingi ekstrippar, kes pettis meestelt raha välja, varastas neilt. Ja ma ei saa aru, kuidas me saame sellist inimest fännata. Lisaks ta käitub täpselt nagu ta minevik viitab. Mul ei ole midagi laulude vastu ja ta ei peagi mulle meeldima. Aga lihtsalt mulle ei meeldi see, kuidas noored inimesed fännavad. Inimesed, kes on kohutavad asjad, inimesed, kes on haiget asjadest vange. Mitte tema otseselt on, ja? Aga sellised inimesed nagu... Ei... Suvi on kohe käes ja kõik on so excited, et ausalt ma ei saa aru, miks nad nii elevil on, sellepärast, et mina ei oota suve. Suvi just algas ja ma olen juba putukate poolt hävitatud, meil oli koolimatk eile ja ma ärkasin 6 hommikul umbes üles, sellepärast, et ma ei saa magada, sest et need putukad lihtsalt hävitasid mu jalad. Lisaks igal pool on puugid, mis on veel hullem, sääsed, parmud tulevad suve keskel ja muidugi herilased, kelle vastu ma olen allergiline ja kes mind alati mingil põhjusel taga ajavad. Lisaks suvel on kuum, ehk mul on ebamugav olla. Kõik on kogu aeg õues ja mingil põhjusel röögivad mu aknal pidevalt. Ja suvel pole isegi mitte ühtegi head püha, nagu talvel on jõulud, sügisel on Halloween, kevadel... Valentinipäev vist talvel. Ja kevadki eriti hea ei ole, aga suvi, see lihtsalt... Nagu Don't Get Me Wrong, mul on vahepeal mõnus minna randa ja ma olen inimene, ehk ma vajan D-vitamiini, ehk ma tunnen, et jah, see päike natukene tee mul võibolla olemise paremaks, aga samas ämblikud. Aga ma hakkasin jälle oma algasugama, mul on nii rängad hammustused, mingid väiksed kärbselaadsed putukad, kes reaalselt võtavad sul tüki küljest. Hammustusid mind ja ma olen nii poistes. Enamus inimesi, keda ma tean, vihkavad igasuguseid proteiinitooteid, nagu mingi proteiinijogurtid, kus on veel mingi suhkruasenda sees. Aga teate, kui te sellega ära harjute, need maitsevad mega hästi. Mind reaalselt ei häiri see maitse ja see teeb mul kõhu rohkem täis. Ja Coca Zero on ka suhkruasendajaga ja alguses see oli nagu veits imelik, aga kui sa sellega ära harjud, see on nii hea ja siis ega mitte hadaveiskokat, mis on palju magusam ja lisaks Zeros on nii vähe kaloreid, et nagu ma ei saa aru, miks kõik lihtsalt suhkruasendajatega asju ei ole ja proteiiniga asju ei söö. See on hea sulle, mitte suhkruasendajad, aga ega suhkur ka sulle hea pole, nii et ma tean, et ma saan ka nüüd selle väljaütlemisest palju heiti. Ma tean, kelle poolt see võib veel tulla. Aga igasugused sellised superhero movies, filmid, ei ole üldse huvitavad. Need on nii overrated, seal ei toimu mitte midagi. Sa tead, kuidas see niikuinii lõpeb. Hea võidab alati. Seal ei toimu väga midagi peale võitlemise ja lihtsalt kaklemist vaadata on iga. Ja lisaks, kui ma peaksin valima Marveli ja DC vahel, ma valiks kindlasti DC. Ma praegu ootan neid heid kommentaare, ma lihtsalt ootan. Aga Suicide Squad on DC. See pole kui superhero, aga mis nagu sellise žaari, nagu koomiksi žaari film, on parem kui Suicide Squad? Mitte midagi. Ma olen terve elu olnud väga halb magaja. Juba kui ma väike olin, ma mõtlen lasteaias, märkasin hommikuti 4-5 ülesse. Ootasin rahulikult vaikselt, kuni mu vanemad ärkavad ja siis sain alles oma eluga alustada. Ja lasteaias ma olen suht kindel, et ma pole vist elu sees mitte kunagi lõunaineku ajal saanud magada, sest nagu kes see magab lõunat? Nagu ma olin 5-aastane ja juba siis ma sain aru, et magamine on beebide. Kõik inimesed, kes magavad mingi 12 tundi jutti, ma ei saa aru, minu maks, kui ma olen hullult väsinud, on 9 tundi ja muidu ma magan 8. Aga kõik, kes magavad nagu mingi 10, 11, 12. Ma ei tea, kas isegi on võimalik rohkem magada. See on elu raiskamine. Ükskõik, mis sa peale magamisega ei teeks, on sulle kasulikum kui magamine. Nagu isegi see, kui sa oled sealt arvutis mängid Simsi. Nagu isegi see kogemus on sulle eluks väärtuslikum kui lihtsalt oma elu maha magamine. Ma ei saa sellest aru. Ja lõunaainekud eriti. Need on beebidele. Lõpetage sullus. Miks te magate keset päeva? Te magate oma elu maha. Järgmisena ma räägiks varvastest. See on nagu otpak. Aga minu meelest on varbad rõvedad ja ma arvan, et paljud, ma loodan, kõik mõtlevad varbad rõvedad, sest need on rõvedad. Ma ei saa aru, miks siis inimesed käivad mingi hulupedikürise ja lasevad sinna mingi hullu keel asja veel peale ehitada, nagu need on koledad. Miks sa sinna asju topin? Need on nii kui nii koledad. Lihtsalt paned tossud jalga ära näite kellegile. Varaste lakkimine, eriti kui sa lased mingi keel pedikürri teha, on täielik raha ja ajaraiskamine, sest nad on nii koledad ja mitte miski ei muuda seda. See on nüüd viimane, ma luban, ja see puudutab mind väga isiklikult, sellepärast, et ma olen koeraomanik. Ja tihti
mul on vaja käia ruttu poes, aga ma ei jäta ju oma koera üksind autosse. Ma elu sees jäta teda lihtsalt kuskile poe ette kinni seotunas, keegi lihtsalt varastab ära. Võibolla isegi lind võtab, viib ta minema. Nii et ma kas pean ta eraldi koju viima ja selleks aega kulutama või ma lihtsalt võtan oma koera toidupoodi kaasa. Ma ei räägi mingi riietepoodidest, aga tavaliselt toidupoed. Paljud poed lubavad väikse koera puhul ta lihtsalt sülle võtta, sest nagu reaalselt ta ei puutu mitte midagi, nagu kõik on okei. Aga on ka toidupoodja, kes ei luba sind väikse koeraga sisse, isegi kui ta on sul süles. Ma tean, et paljud lapsevanemad saavad hullult vihaseks, kuidas ma saan üldse niimoodi öelda, aga minu koer on arvatavasti puhtam ja puudutab palju vähem asju ja häirib palju vähem inimesi kui kellegi jonniv jõnglane. Sorry, mulle meeldivad lapsed, nad on nagu cute, kui nad ei onni. Ma arvan, beebid on nunnud ja ma ühel päeval võibolla saan ka ühe lapse. Aga minu väike nunnukoer on täiesti vait, ta on mul süles, ta ei tea mitte midagi. Ainus, mida ta saab, on tekitada sellist A-reaktsioonist, et ta on nii nunnu. Versus see, et ta on väike laps poes, kes tõmbab riulite pealt asju maha, lendab ise maha, röögib seal maas, röögib püsti seistes, näpärdab kõike ja ta käed arvatavasti ole kõige puhtamad. Versus, et minu väike koer on mul süles ja reaalselt ta ei puutu mitte midagi. Ja siis lisaks on veel ka inimesed, kes võibolla neil pole kodu, nad ei pruugi isegi kained olla, nad tulevad poodi, nad võivad olla mustad. Ma olen kuulnud lugusid, kuidas ilmselgelt väga-väga mustad inimesed lähevad salatiletti juurde. Ma mõtlen lahti salatiletti, kus sa saad ise endale salati kokku panna ja panevad oma musta käe sinna sisse ja võtavad välja. Mulle reaalselt üks tuttav rääkis seda ja ta ütles, et peale seda ta enam mitte kunagi ei suuda neid salatid süüa. Minu koer ei teeks mitte kunagi niimoodi ja kui me räägime sellest, et aga koer ajab karvu. Ma olen õppinud aasta pool juuksurina ja ma ütlen teile ühe asja. Inimesed ajavad ka karvu, nii et ma ei näe põhjust, miks ei võiks tulla väikse koeraga, kui ta on süles, rahulik, vaikne, ei puutu mitte midagi poodi. Ma ei näe, kuidas see saab inimesi rohkem häirida, kui laps, kes kõike kisub, kes karjub või inimene, kes on ilmselgelt väga must ja ka kõike katsub. Õnneks on väga palju toidupoodja, kus mõistetakse, et nagu väike koer ei tee midagi. Kui ta hakkab tegema, siis muidugi visake välja, keegi ei tohi oma koera panna põrandale kõndima ja ei tohi lasta koerale asju katsuda. Aga on palju poodja, kus lihtsalt visatakse sind välja, sest et sul on väike koer süles. Ja vahepeal need turvad on veel väga ebavisakad seda tehes. Nüüd kõik loomavihkad on juba vihasemu peale, aga kui sa vihkad loomi, siis... Aga need olid kõik mu ebapopulaarsed arvamused. Tänaseks mul on neid veel palju, kui te tahate, ma teeksin teise osa, siis kindlasti öelge mul all kommentaarides ja ärge unustage öelda enda ebapopulaarsed arvamusi, et ma saaks tolle video võibolla teha, kus ma reageerin teie omadele. Kui teil on nagu arvamusi minu ebapopulaarsed arvamuste kohta, siis öelge neid ka all kommentaarides. Aga no hit please. Lihtsalt mäletage, et ma pean käima ringi niimoodi, et mu jalgade peal on kirjas just you it vähemalt mitu päeva. Ja mul on niigi raske, please ärge heitige, okei? Ma loodan teile meeldis see video, kui teile meeldis see video, siis kindlasti pange thumbs up ja ma räägin nii kiiresti seda lenti. Kui sa ei ole veel subscribe ütlema kanalile, siis kindlasti tee seda. By the way, pane notification ikka sisse, sellepärast, et minul isiklikult on kõikide oma lemmikute YouTuberite notificationid sees. Kui see tuleb, ma tahan kohe näha, nagu I love YouTube. Kui sa tahan mida vaadada kuskil sotsiaalmeedias, siis kõik mu sotsiaalmeedia linkid on all video descriptionis. Ja ma olen igal pool teananoop, T-E-A-N-O-O-P. Ja ma näen teiega juba oma järgmises videos.